Nyob zoo tag nrho tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog, zoo siab tshaj plaws nyob rau tag kis sawv ntxov no rov mus ntsib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog rau saum huab saum cua. Kuv rov tshawb fawb thiab nrhiav tau ib qhov uas xwm txheej teeb meem kub ntxhov heev los nyob mus rau ntawm lub teb chaws Suav uas nrhiav tau thiab ntsib lus tseem ceeb los rau ntawm lub teb chaws Yij Puj los yog Yij Pees, nws ho tau ua sau ntaub sau ntawv tuaj tshaj tawm rau saum huab saum cua. Nyob mus rau ntawm lub teb chaws Suav thiab nrog rau lub teb chaws Amelikas muaj kev kub ntxhov thiab tsov rog loj tshaj plaws li. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus leej twg tau hnov thiab tau pom nyob mus tau paub lawm, kav tsij nqes los rau hauv no mloog kuv tham thaum pib thiab thaum xaus nws mus li cas thiab rau li cas, nej txhua leej txhua tus thiaj paub txog qhov tseeb los rau qhov kev xwm txheej nyob rau hnub no. Nyob mus rau ntawm lub teb chaws Amelikas kuj ua rov ua rog thiab ua plaub ua ntug nrog rau lub teb chaws Suav ib zaug tam sim no, vim rau qhov tias lub teb chaws Amelikas nws kuj tau caij nkoj los yog caij phuaj tuaj nyob rau nram uas lub nroog hiav txwv uas yog lub pov tsim txwv loj rau nram ntug dej ntawd, ces nws tau raug cov tub rog Suav uas nyob rau lub xeev Liaus Neeg thiab lub xeev Twv Xeev ntawd, Twv Xeev ntawd tau tso peeb rog los yog tau hem thiab rov pom loj raws lub teb chaws Amelikas cov peeb rog ntawd tua thiab uas tau rov pom loj tua hem lawv cov phom hluav taws ntawd caij tua thiab raws tua rau lub cov peeb rog los yog mus rau cov tub rog uas nyob rau Amelikas, ua rau tau hem thiab tua cov phom loj hluav taws ntawd tau tawg thiab hem raws lawv qab, ua rau cov tub rog Amelikas ntawd tau txhawj thiab tau ntshai thiab tau khiav. Lub sij hawm ntawd lawv tau khiav thiab rov tawm mus rau sab teb chaws Amelikas lawm. Lub sij hawm ntawm lawv rov qab mus tau txog rau lub teb chaws Amelikas nyob mus rau lub teb chaws Nepal ho tau tawm tuaj pab nrog rau lub teb chaws Amelikas, thiab lawv tau tuaj nkoj ntau heev li. Thaum lub sij hawm ntawd Amelikas tau npau taws thiab ntau lub teb chaws ho tau sawv los rau pab txog rau ntawm lub teb chaws Amelikas. Lub sij hawm ntawd lub teb chaws Amelikas tuaj li 16 lub nkoj uas yog cov nkoj loj kawg nkaus li, thiab tso li yim lub dav hlau uas ya saum ntuj tuaj saib thiab muaj cov ntau yam ntau tsav uas yog tuaj rau saum tawm tuaj saib los yog tawm tuaj xauj. Ntsib lus tseem ceeb ntawm lub teb chaws Yij Puj los yog Yij Pees tau sau ntaub sau ntawv thiab qhia tawm tuaj qhov tseeb hais tias muaj lub ntsiab lus tseem ceeb tshaj plaws los rau ntawm lub teb chaws Amelikas lawv tau npaj riam phom thiab txhua yam txhua tsav, dav hlau los yog nkoj, muaj ib lub mas loj tshaj plaws mus rau 16 lub nkoj ntawd. Nyob rau teb chaws Amelikas muaj ib lub nkoj uas loj tshaj plaws li tuaj nyob rau ntawm uas lub hiav txwv los yog ntug dej ntawd, tau tuaj nyob qhov chaw ntawd thiab yog ib lub uas loj kawg nkaus nyob rau qhov chaw ntawd thiab muaj tub rog peeb rog riam phom ntau tshaj plaws thiab muaj nrog rau cov phom loj txhua lub sij hawm nyob rau hauv. Lub sij hawm ntawm uas lub teb chaws Amelikas twb txhib tau uas yog cov nkoj thiab cov phuaj uas muaj li 16 lub tuaj nyob rau ntawm lub nroog hiav txwv uas yog lub teb ze peb kiam nyob rau sab teb chaws Suav ntawd. Lub sij hawm ntawd yog nyob rau uas lub nroog hiav txwv nyob rau sab hnub tuaj uas yog ib qhov uas loj tshaj plaws nyob rau ntawm lub teb chaws ntawd. Lub sij hawm ntawd ua rau lub teb chaws Suav cov pej xeem uas tau mus ntaus ntses los yog ho tau mus ncig rau nram hav dej, lawv caij tau li yim lub nkoj los yog mus rau yim lub phuaj ntawd tau tuaj ncig thiab ntaus ntses nyob mus rau nram ntug dej hiav txwv los yog tau tuaj ua hauj lwm nrad los ces nyob rau cov pej xeem ntawd tau pom thiab lawv ho tau rov qab mus tshaj xo los yog ho rov qab tau mus txog vaj txog tsev los ces lawv ho tau mus tham qhia rau txog lub teb chaws Suav. Lub sij hawm ntawd lub teb chaws Suav ho tau tso li uas 4000 leej tib neeg rov qab tuaj rau mus soj ntsuam thiab mus saib txog rau ntawm lub teb chaws Amelikas uas nyob rau ntawm Amelikas ntawd ces lub sij hawm ntawd Amelikas ho tau rov tuav phom loj thiab tau hem lub teb chaws Suav thiab tau raws lub teb chaws Suav rov qab. Lub sij hawm ntawd ua rau lub teb chaws Suav tau npau taws thiab nyob mus rau kub tshaj plaws los rau ntawm lub xeev Liaus Neeg thiab lub xeev Twv Xwm. Ces ob lub teb chaws ntawd kuj yog ob lub nroog loj kawg nkaus nyob rau ob lub xeev ntawd kuj tau npau taws thiab txhib peeb rog li rau li 5000 tus mus txog rau 8000 tus peeb rog. Ho tau rov tawm tuaj thiab caij nkoj los yog caij dav hlau ya saum ntuj thiab tau tuaj saib no ces Amelikas twb tau muaj dav hlau muaj tau li uas yim lub dav hlau nyob rau saum nruab ntug thiab lwm mus lwm los rau saum nruab ntug thiab tau tso hoob pob los txhua yam uas yog poob mus rau hauv hiav txwv thiab tau hem cov tub rog Suav nyob rau lub xeev Twv Xwm thiab lub xeev Liaus Neeg ntawd. Lub sij hawm ntawd ua rau lub xeev Liaus Neeg mas tau npau taws kawg nkaus thiab koom tes nrog rau lub xeev Twv Xwm uas nyob rau Suav sab ho tau koom tes thiab tso tub rog coob tshaj plaws los mus rau qhov chaw ntawd thiab lawv tau tawm tsam los nrog rau cov Suav lawv tau tuaj sab ntug dej hiav txwv tim no tua rau cov phom loj. Lawv muab cov tsheb hu ua xe tas uas yog loj kawg nkaus thiab tua cov phom hluav taws uas yog ya luaj paj tsawb los yog ya luaj li uas hoob pob ya saum ntuj, ya loj thiab liab plaim ploog los hluav taws ci laim pes vog ntawd ya tua tuaj mus rau ntawm uas lub teb chaws rau Amelikas sab uas yog nyob rau teb chaws Amelikas mus rau ntawm lub ntug hiav txwv ntawd. Ua rau ob tog peeb rog muab sib tham thiab tsis hum plaub ntug txhua yam txhib ntxho mus rau txhua yam txhua tsav los mus rau ntawm lub xeev Liaus Neeg thiab lub xeev Twv Xwm los mus rau ntawm lub teb chaws Amelikas. Ob qhov ntawm no yog ob qhov uas kub ntxhov loj kawg nkaus li. Nyob mus rau sab teb chaws Suav kuj tau npau taws thiab kuj tau sau ntaub sau ntawv los yog txhua tsav txhua yam thiab tso tso txhua tsav txhua yam lus mus rau uas lawv tus chính phủ uas nyob rau lub teb chaws Amelikas. Tiam sis nkawd muab sib tham hais tawm tuaj rau qhov tseeb tias nyob mus rau lub teb chaws Suav nws kuj tsis yog hais tias yuav zes rau ib lub teb chaws xwb, nws kuj zes tau txhua txhua lub teb chaws mus rau lub teb chaws Nepal thiab rau lub teb chaws Philippines thiab mus rau txhua txhua lub teb chaws thiab nws kuj zes mus rau lub teb chaws Yij Pum thiab txhua tsav txhua yam qhov txhua qhov chaw. Yog lub teb chaws Suav kuj yog ib lub teb chaws uas tsis zoo no ces txhua txhua lub teb chaws los lub teb chaws Suav ho tus chính phủ ho tau muab txhua tsav txhua yam coj mus tham rau lwm lub teb chaws. Tiam sis rau qhov tias lub teb chaws Amelikas los kuj tsis txaus siab thiab. Qhov loj tseem ceeb thiab qhov loj tshaj plaws nyob rau lub teb chaws Amelikas muaj ib tug txiv neej Hmoob lub npe hu ua Nga no, tus ntawd yog ib tug loj thiab tus thawj peeb rog thiab saib tag nrho cov peeb rog nyob rau lub teb chaws Amelikas ntawd. Tus uas hu Nga ntawd nws yog ib tug uas muaj hwj chim loj kawg nkaus rau qhov tus ntawd yog tus thawj uas tuav tag nrho cov peeb rog nyob rau teb chaws Amelikas los mus rau lwm pab pawg uas cov tub rog nyob rau Amelikas. Ces tus hu Nga ntawd yog ib tug uas muaj koob muaj npe thiab nws yog ib tug uas nrov tshaj plaws thiab nws tseem yog ib tug uas tuav phom ncaj tshaj plaws los rau ntawm pab pawg mus rau cov peeb rog ntawd thiab nws yog ib tug thawj tub rog uas tuav tag nrho pab pawg ntawd. Tus hu Nga ntawm no nws thiaj tau caij cov xe tav ntawd thiab tau tuaj quab yuam los yog tau tuaj quab yuam rau cov peeb rog ntawd tsis pub cov peeb rog ntawd khiav tawm qhov chaw ntawd mus lawm. Yog tias cov peeb rog Suav ntawm nyob rau lub xeev Twv Xeev los lub xeev Liaus Nis ntawd tau khiav tawm thiab qhov chaw mus ntawd ces nws yuav tua cov phom loj ntawd thiab tuaj raug thiab nws yuav tso cov dav hlau uas yim lub dav hlau ntawd twb nyob rau saum ntuj lawm ces nws yuav tso tag yim lub dav hlau ntawd tso hoob pob los rau cov uas peeb rog nyob rau Suav sab no ces ua rau cov peeb rog nyob Suav sab ntawd nws muaj li 1000 tus peeb rog kuj tau txom txawj thiab txoom ntshai kawg nkaus. Lub sij hawm ntawd tau muab cov ib peeb rog 1000 tus ntawd coj los ntes thiab coj los khaws cia, ua rau ib qho kev txhawj thiab qhov kev nyuaj kawg nkaus los rau ntawm lub teb chaws Suav. Qhov tseem ceeb tshiab thiab uas lub teb chaws Yij Pum los yeej pheej tau sau cov ntsiab lus tseem ceeb tshaj plaws uas nyob mus rau ntawm uas lub teb chaws Suav no ces lub teb chaws Suav ua ntej thaum yuav muaj txog tej xwm txheej teeb meem uas mus kub ntxhov los rau ntawm lub teb chaws Amelikas los mus rau lub teb chaws Suav no. Qhov xwm txheej teeb meem kub ntxhov nyob rau hnub 15 lub 9 hli ntuj 2021 tam sim no no ces kuj yog hnub kub tshaj plaws rau lub teb chaws Suav no vim rau qhov tias lub teb chaws Suav no los nws kuj yog ib lub teb chaws uas nyiam zes plaub zes ntug thiab nyiam khav theeb mus rau tej riam phom. Nyob mus rau qhov tseeb tseem ceeb uas nkawd tau teb chaws Amelikas thiab Suav nkawd tau ua tsov ua rog los tau ua txhua tsav txhua yam los yog tau npau taws thiab sib tsav sib ceg lub hauv paus tseeb tseeb tawm tuaj no ces ncaj rau lub 8 hli lub hnub 12 2021 no ces nkawd tau khav txog nkawd cov riam phom thiab nyob mus rau lub teb chaws Amelikas kuj tias yog Suav cov riam phom zoo no ces hab mus tua zoo, lub teb chaws Amelikas yuav txog Suav cov riam phom coj mus muag rau lwm lub teb chaws. Lub sij hawm ntawd teb chaws Amelikas tau tuaj sim rau Suav cov riam thiab cov phom ces yog ib cov zoo thiab ncaj tshaj plaws, tiam sis lub sij hawm ntawm Suav tau xa Suav cov riam phom tuaj rau saum huab saum cua los yog Suav tau xa Suav cov riam phom tuaj rau nram lub nroog hiav txwv ntawd lawv tau caij dav hlau thiab xa Suav lub teb chaws lub xeev Liaus Nis thiab lub xeev Twv Xeev ntawd tau tso peeb rog thiab xa cov riam phom tuaj rau caij dav hlau xa tuaj rau nram ntug hiav txwv ya saum huab saum cua tuaj rau nram ntug hiav txwv. Ces lub sij hawm lawv muab tau cov riam thiab cov phom tso rau nram uas ntug hiav txwv uas yog cov nkoj ntawd ces thaum ntawd cov tub rog Suav kuj tau tuaj txog tag nrad thiab nqa cov riam cov phom loj ntawd tuaj. Ces lub sij hawm lawv tuaj txog no ces nyob rau lub teb chaws Amelikas los kuj tau muab lub teb chaws Suav ntawd coj los tav thiab uas tsis pub txog cov riam phom ntawd rau qhov tias muab coj los sim thiab no ces ua rau Suav cov riam phom ntawd nws kuj tsis ncaj raws li, tsis ncaj ncees raws li thaum uas lub teb chaws Amelikas tuaj sim cov riam cov phom nyob rau lub teb chaws Suav no ces lawv thiaj tau muaj kev kub ntxhov los yog kev chawj kev chim los txog niaj hnub nim no, lawv thiaj tau ua tsov ua rog thiab lawv thiaj tau sib ntaus sib tua sib txeeb txhua tsav txhua yam. Tiam sis nyob mus rau lub teb chaws ntawd Suav kuj tau txwv tias tsis pub lub teb chaws Amelikas ho tau tuaj txog rau ntawm uas ntug dej los txhua tsav txhua yam. Tiam sis lub teb chaws Amelikas ntawd nws kuj cav thiab nws kuj cem tias lub teb chaws yog hav dej ntawd tsis yog Suav li, thiab tsis yog tag nrho sawv daws li, yog li cas Suav ho txwv lub teb chaws ntawd tsis pub rau lawv tuaj rau hauv thiab no ces lawv thiaj tau muaj kev sib cav sib ceg ntau tsav ntau yam uas kub ntxhov kawg nkaus los nyob rau ntawm lub nroog hiav txwv ntawd. Cov peeb rog uas tuaj nyob rau ntawm lub nroog hiav txwv ntawd, rau qhov tseem ceeb tshaj plaws Suav tau npau taws thiab lub xeev Twv Xeev tau kub ntxhov tshaj plaws thiab tau tsis teeb meem ntau yam mus rau lub teb chaws Amelikas thiab lub teb chaws Amelikas los kuj tsis zam los rau lub teb chaws Suav vim rau qhov tias lawv kub ntxhov rau cov riam phom thiab ua rau kuj tsis ncaj ntawd Suav ces thaum uas sim Suav cov ncaj tom qab no kuj tsis ncaj thiab no ces lawv muab qhov no coj los ua plaub ua ntug thiab coj los sib cav los sib tham tsis sib haum no ces lawv thiaj tau ncaj rau hnub tim 15 lub 9 hlis lawv thiaj tau sib cav sib ceg rau nram ntug dej hiav txwv thiab lawv thiaj tau muab cov tub rog los txhua tsav txhua yam coj los tham tawm los yog coj mus ua tsov ua rog nyob rau nrad. Kuj muaj coob leej ntau tus niam txiv pej xeem los yog kuv ntaus ntses ntawd no ces nyob rau saum ntuj uas yog cov dav hlau yim lub dav hlau ya saum ntuj kuj tau tso hoob pob los raug rau hauv hav dej no ces kuj tsis yog tias yuav tso rau cov nkoj thiab tiam sis lawv tso saum ntuj los hem rau lub hav dej ntawd no ces kuj raug rau lub hav dej ntawd nws kuj ntas thiab nws kuj tawg rau lub hav dej ces kuj ntas thiab uas dej kuj ntas tawm tuaj ces ua rau cov niam txiv uas yog lawv tau mus nuv ntses cov pej xeem ntawd los tau mus ntaus ntses nram ntug hav dej, cov nkoj cov phuaj kuj tau ntxeev thiab kuj muaj coob tus raug sab thiab muaj coob tus los kuj yuav tag lub neej txoj sia ntau kawg li thiab. thiab raug rau ib lub nkoj los rau ntawm cov tub ceev xwm nyob, cov tub rog nyob rau lub xeev Twv Xwm ntawd nyob rau sab teb chaws Suav los kuj raug nyuaj kawg nkaus thiab tau raug lub nkoj ntawd tau tawg thiab tau ntxeev ua rau ib tug tub rog Suav los kuj txom nyem kawg nkaus li thiab nws kuj tau raug sab los rau ntawm tus kheej tau dej, cov dej hiav txwv ntawd tau tuaj tseem tau raug lub nkoj piam thiab lub nkoj tawg thiab haj tseem tau raug ib tug tub rog ntawd uas kuj raug sab kawg nkaus thiab no ces nyob mus rau lub teb chaws Suav los kuj tsis txaus siab nrog rau teb chaws Amelikas, ho mus rau ntawm lub teb chaws Amelikas los kuj tsis txaus siab nrog rau lub teb chaws Suav, nkawd tseem ua rov ua rog thiab ntau tsav ntau yam kub ntxhov kawg nkaus los rau ntawm lub teb chaws ntawd li. Ib tsoom niam tsoom txiv tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus, zoo vam thiab cia siab tias nej raws kuv ua ntu zus mloog thaum pib thaum xaus los txog lub sij hawm no. Kuv tsuas los ntsib nej txhua leej txhua tus li no xwb. Peb mam li rov qab sib ntsib dua lwm zaug rau saum huab saum cua, nyob zoo nej txhua txhua tus.